Pogledajte ovo more lipo što se pjeni kao točena piva. Ovo sunce što grije, pogledajte vi ovu lipotu, divotu. Pa ko ovo ima, brate? Ko ovo more plati? Ovo je neprocjenivo. Pogledajte more što svitli kao najljepši dragulji, safiri, rubini, pičke materine. Pogledajte vi ovo. Pa ovo je neprocjenivo. Gledajte vi. Moj Split, moja Dalmacija, tamo otoci, Brač, Šolta, Hvar, tamo Marijan gore. Pa ovo je neprocjenivo. I onda ćete vi meni govoriti nešto. Pa svuda je lipo ići, putovati, ali doma je najljepše. Na najjače. Samo jato. Vidite vi ovu divotu. Ovo je neprocjenivo. Pogledajte vi di ja živim. Uživam u suncu, moru, u lipoti, divoti. Ovo je neprocjenivo, ovo je blago. Samo na najjače. Živjeli.